Häerzlech wëllkomm beim sechste Part vun Amiibo Festival. Jo, et geet hei virun. Ech hoffen, dat iwwerhaapt nach ëmmer een nokuckt an ech hoffen, dir hutt iech erholl vum leschte Kéier voll Geschwätz vun Museumsgeschichten. Hei kritt dann de Kolleg Captain nach en Autocollant Stempel, wat em erëm hëlleft fir säin Virsprong ze halen. Hei ech notzt en eng Karaoke-Statioun am Shop vun Aber Schlepp aus. Do kann ech iech jo och schon predicten, d'Leit déi rechnen och kënnen, déi wëssen wat nächste Part dann kënnt vun Amiibos. Et bleiwe jo just nach 3 respektiv 4 iwwreg. Geet hei viru mat eisen zwee Zwillingen anscheinend, déi beieneen hänken a pëschen, déi zwou Eilen. Jo, dat hate mer och schonn. Dat ass wierklech traureg. Lo hu mer hei, also do mierken ech och mol selwer bei deem Spill, dat et awer repetitiv ass vum Story. Ech hat geduecht, hei wierklech méi Ofwiesslungen. Ah, déi zwee trenne sech dës Kéier. Hie leeft net déi ganz Zäit no. Jo, mir kucken hei d'Fundgrube erëm. Hei kënne mer dann den Olli a wierklech nach eng Kéier zum Olli bësse lo fir unzefänken mat dësem Part. E Charakter deen en och vergësst an ganz éierlech och ëmmer, ech denken och net drun wëll den Ufank, dat ass séier gemaach. Herno hues d'Melinda oder en Turtle um Hutt gehat. Jo Nackenweh hei, kucks, kuck net ze vill erop. Néngte Juni. Ah, kënnt een. Rübenpreise, Gott sei Dank just déi. Ja, d'Sophie muss, kann sech net ënnert dem Bam verstoppen, dat ass och e bësse schued. Dat et am Juni och reent, he. Hei de Captain och. Deen huet wierklech säi Comeback am Fong, oder säin, säin Debut gi mat New, Animal Crossing New Leaf. New Weed hätt ech scho bal gesot, dat hate mer och scho erëm. Heen an d'Insel, also déi Inselgeschichten. Do hues de online mat Leit gär zesumme gespillt an och dat Medaile farmen. Et ass schued, datt op der Wii U näischt sou erauskomm ass. Da feele mir hei nach 6 Felder, et leeft an et leeft. Dat sinn zwee Charakteren, ech giff villäit méi vun hinnen erzielen, mee et ass net vill bekannt. Vum Captain hues de eben och nach seng ganz Famill, déi ugestallt ass op der Insel. An hien ass wierklech dee Coolen. De Bandana aus Animal Crossing géif ech en elo einfach nennen. Dat ass den Eugen net. Hien ass eng Persoun déi Uerdnung, Struktur am Museum ëmmer gär hätt. 3 Felder just fir hien. En hänkt bëssen hannendrun. Den Euphemia kënnt net no, kann awer gutt fëschen. Den Olli, elo si mer erëm zréck bei him hei. Do froen ech mech wierklech, wisou mécht Nintendo do en Amiibo? Ass et wierklech mat geduecht u Kazen an Animal Crossing Kawaii an da kafen d'Leit en? Bei mir ass et huet jo geklappt, wéi der gesitt. Jo, ech weess net, hutt dir Olli-Geschichte vill méi? Ech fält mer soss näischt an. Deen ass wierklech just am Ufank ëmmer dobäi gewiescht. Hei ass déi Weckergeschicht, wou mer eis d'lescht Kéier scho vorgestallt hunn, déi brauch ech och net duerchzekucken. Zéngte Juni. Eieiei, an da muss hatt jo och erëm kommen. Coucou, c'est moi. Dat hat mer och schonn alles. Spam, spam, spam. Dat ass wierklech wat am Spill feelt, fir dat ze skippen, ganz éierlech gesot. De Captain ass erëm drun. Dëse Part gëtt och bësse méi net sou spannend, well et ass scho bal d'Decisioun hei gefall. Den de Captain weist, I'm the boss, I'm the captain. Do sinn ech bëssen enttäuscht vun de Museumskollegen. Ja, hatt mécht hei säi Kaachentrick. Sou, elo kënnt dat och erëm. Ach, mal probéieren, et ass méi niddereg. Ja, okay, dat hu mir hikrut. Also ech weess net, dat wann si den Amiibo vum Katjana erausbréngen, da kräischen ech zwar wierklech eng Ronn. Dat geet der New Leaf och schon op d'Schlappen, da muss de dann ëmmer an déi aner Stied mat dem lafen. Och scho virdrun, da war, da war et nach interessant an dat et senger Mamm nogelaf ass an dat och sou geschwat huet an am New Leaf ass et méi erwuesse ginn och an dann jo ech wëll hei ech wëll Tourist spillen. Hatt ass keng Tourist, hatt ass och gär a sengem Museum a Rou, et ass genervt dat muss hei spillen. Du hues et an 10 Minutte gepackt Euphemia, da kanns de zréck bei deng Sternschnuppen a Co goen an an är Shop. Jo mir kënnen awer gutt fëschen, 800 Money fir dech Sternis. Schlofmutzen. Déi bëssen och hei hannendrun hänken. Woubäi et ass wierklech nach Kopf an Kopf rennen, just den éischten huet e bëssen Virsprong. Jo. Net gutt ge gutt gebotzt. Si mer erëm beim Olli. Vläit kritt hie jo an engem aneren Animal Crossing eng méi Daseinsberechtegung. Sou, hie geet da säi Stempel och sichen. Kënnt erëm bësse méi no drun, ass dann iwwerhëlt déi viru sech och emol erëm. An hie muss och eng kleng Ronn mam Katja schwätzen. Ja, vorhin bin ich erst Captain begegnet. Er kennt euch doch nicht, oder? Ja, déi, déi Teamplayer mateneen. Dat ass jo hei en CW, 2 an 2 hei. Team Eulenburg géint Team ech weess net wat. Nenne mer mol einfach esou. An nach vir kee Kapp, kee Schwanz, op Lëtzebuergesch gesot. Mir soen, et ass méi niddereg. Oh, da hat mer Chance. Scho bal, ech war scho Punkt erëm ze ragen, hunn zwar elo wierklech eng Sechserkaart gezunn. Mee wann ech mat Kollege spillen, ass dat de Fall hei wierklech mat dem Spill. Respektiv wann ech d'Stream vum Eric gekuckt hunn, bis elo huet sech da kee getraut mat mir dat hei Spill unzepaken mengen ech. War eng Kéier geplangt an dat war nix ginn. Doppelwürfeltag, mir si erëm den 11. Juni, dat ass jo 11. 22. ass dat ëmmer. Pasch Glückspunktebonus, let's go Captain, weis was de kanns. Uh, dat war no drun an dat gi wierklech grousse Schrëtt. Du gees dann hei... Ah, du muss leider do eng Kéier op d'Zänn bäissen, fir awer da déi Kaart ze kréien an d'Victoire ze sécheren. Na, verschnupft. Kann nach eng Kéier virkommen am Juni och, wann sech ze kal undeet. Ah, mir schwätzen net iwwer d'Wieder, mir sinn entweder bei Meteor Bullet oder bei soss eppes. 7 Felder, good job Euphemia. Ja, wat fëscht gären hei um Beach? Ech gi mol gär wëssen, a wéivill Sekonnen an eng Party zweemol gebraucht hunn, fir do erëm ze erwächen. Een och bal e Pasch krut. Ah, hie leeft em no. Dat ass wierklech witzeg nozekucken. Turtelinsel, ah, do gesi mer dem Turtle seng Mamm, seng Bomi, ech weess net wat. Oder ass et seng Fra vläit, dat ze méi al ass. Muss een oppassen, wat een hautzedags seet. E bëssen ze vill Akäpp. Waars de eng Kéier raus aus dem Museum an da weess net, wéi s de mat Suen ëmgees. Den Oli hei kritt hien e Posch? Nee, kritt och keen. Alle 4 hunn et net hikrut, alleguer hunn se et verkackt. Hei virum Musée, äh, virum Rathaus. Ja, dat Rathaus ass och hei am Fong steet just do fir schéin ze maachen. Ja, et kritt awer genuch Museksnouten an Olli ass elo wierklech bal um engem Komplett Comeback Combat, wat ass dat do fir e Wuert? Comeback hei. Mol kucken, et ass nach näischt entscheet. Weiter sou, 12. Boykottéiere mer d'Rüben eng Kéier. Dir gesitt och hei am Juni, et ass an Animal Crossing nicht näischt lass. Hunn ech bal nix lass gesot oder nix los. Ja, du bass och nix los. Du kannst wieder gehen. Boykott, nope, nope, nope. Dat bleift dobäi. Jo, bis nächste Sonnde, mee dat an dësem Part gesi mer dech Gott sei Dank net méi. An d'Sophie do hannendrun, dat grinst wéi en Kichelchen. Sou, würfelen. Mir kréien eng Eentchen nach, also mir kréien eng, eng Musiknoutchen. Sou, du kriss däi Stempel an hues de bal e bësse Virsprung da erbaut. Kriss 10 Musiknouten, da wierkt, mierkt och wéi déi Stempel wichteg sinn. Ja, Captain gëtt zum Sänger an dat ass och wierklech scho mat der Insel eng Kéier ufänken. Wann s de eng Kéier mat engem um Call bass an du hues Animal Crossing, da weess de wat s de mëss. Du gees op d'Insel an léiss mam Mikro déi Musek lafen an d'Leit ginn aus dem Skype Call eraus. Wann s wëlls schlofe goen owes, maach dat, et wäert sech lounen. Ja, hat, hat, dat fëscht nach eng Kéier hei, d'Euphemia, dat, dat huet en neie Beruff hei entdeckt. Also wann der nächsten Animal Crossing, wann déi iwwerhaapt nach eng Kéier gëtt, ech tippe vläit fir d'NX oder fir en Handheld oder et gëtt erëm eng Happy Home Designer Story, Troll Story, soe mer einfach esou. Dann gëtt hatt eng Fëscher mat Fëschertalent. Ja, hie leeft em no, gläich attackéiert en an iwwerhëlt en et nach. Da gëtt d'ganz Zäit ja, si fëschen hei. De Fëscherclub aus dem Museum. Mir mussen Museum voll kréien an dësem Spill, well de Villager ass jo net dobäi. Dozou kënnt der nach nächste Part bëssen eppes héieren. Da gesitt der et, ob en dobäi ass oder net. Ja, dat hate mer och schonn. Dat ass wierklech traureg, wéi d'Storye sech elo awer widderhuelen. Hätt ech dat gewosst, hätt ech de Part, de Projet awer net vläit gemaach. Ech weess et einfach net. Ech hunn et gemaach, der Hoffnung, kucke puer Leit awer mat. An ech selwer kréien einfach Spillstonne mol domadder. Ja, Rübenpreise am Boden, du bass och am Boden. Du gees och léiwer am Juni eppes aneschtes maachen, wéi do ronderëm ze stinn. Captain nach eng Kéier hei, kritt eng 6. Oh, der wäert nach mat bësse Gléck déi aner äh, den aner Stempel do kréie vum Tina respektiv Sina. Déi zwee erkenns du och wierklech net schlecht, gouf ech ferm dru gi fir net Sina ze soen, mee et ass awer Tina offiziell. Se hunn aner Kleeder un. Voilà, du kriss och deng däi Stempel, däin zweete Stempel. Mam Prabbeli äh, e Summerspaziergang. Ja, lo gëtt schon rout. Oh, dat ass interessant. Vorun einer Küche gewonnen. Finale. Oho. Ja, Football ass erëm ugesot. 13. Juni, da leeft de Football, eh? Fänken awer lo net hei iwwer Animal Crossing a Football un ze schwätzen. Dat gëtt jo Gott sei Dank net an deem Spill. Duerfir gëtt Rocket League. Den Eugen ass och ëmmer erwächt. Football, ech sinn do. Wat ass Football? Ginn et do Fësch an Insekten ze fänken? Bah, deelweis jo. Do gouf et halt sou Geschichten. Ja, du kriss och däi Stempelchen. Ah, déi zwee begéine sech erëm. Dat ass nach déi eenzeg Chance. Woubäi... Ah, déi zwee schwätzen net mateneen dës Kéier, oder? Gëtt et eng Limite am Spill? Dat géif mech mol interesséieren. Anscheinend hunn ech Limite fonnt. Mir haten jo virdrun, Part virdrun, dat se déi ganz Zäit mateneen geschnësst hunn. Nach 3 Felder fir dech erëm erof. Glückskekse, jo. D'Suen verdroen dat net. D'Zänn verdroen d'Suen net. D'Sue verdroen d'Zänn net, war dat wahrscheinlech och. 14. Ja, mir géifen den Insektturnéier nach bal kréien. Mir maachen awer hei, bleiwe streng, Partie beenden. Noch zwei Tage. Et ass wierklech schued, am Juni, et ass keen speziellen Dag. Rainer, elo muss du nach eng Kéier kommen, wann ech näischt Spezielles soen. Du hues zwar Midsommer nach den 21. Juni an Animal Crossing, leider keen nationale Feierdag wéi bei eis, dat ass hinnen Schnuppe ob et Lëtzebuerg gëtt oder net. Haaptsaach se verkafen d'Spiller hei. Hoffe mer d'nächst Kéier d'Insektenturnier vläit ze maachen. Dat ass jo wierklech all drëtte Samsden am Mount och. Ech mengen awer am éischte Projet hat ech d'Hi krut fir do hat mer dach am éischten am zweete Part hat mer d'Angelturnéier stëmmt. Mol kucke vläit kréie mer d'hin. Spéitstens vläit am néngten an zéngte Part, ech hu jo versprach respektiv ech hu lech geannounced dat ech do et sou maache wäert, all Gewënner kënnt bäineen an ass een de Gewënner vum ganze Projet. Dat een am Fong hei eng Europameeschterschaft gemaach huet, wa mer elo schonn am Mount dobäi sinn. D'Euphemia gëtt sech och nach eng Kéier dorun. Schéngt awer esou, wéi wann hei de Gewënner feststeet. Bon, et sinn nach zwee Deeg. Rainer, deet mer leed, mee dat huet da kee kee Wäert. Nö, nö merci. Bass de bekloppt? Gees de meng Kaart net dann trëppelen, ech wëll näischt mat der ze dinn hunn. Den Eugen. Eng 6. Haten se all en internen Duell, ween ass den Museumsleader no deem heiten Feikt? Ja, Forschungszwecke. Deier, deier, deier. Du bass dach sou schlau, Eugen, wat géifs der da Bicher erëm kafen? Da, da kanns de awer och net gewannen, ne? Den Oli kritt och just eng Eent an da muss nach eng Kéier un de Rainer gleewen, mee do seet en och, ah, Nein, mir gi erof. Et geet wahrscheinlech net méi duer, et ass just nach eng Kéier ze würfelen. Nee, nee, ah nee. Na Cousin, ech sinn net däi Cousin. Mir sinn zwar Fuuss a Kaz, Katz und Maus wollt ech bal soen. Mir maachen näischt mateneen ze dinn, mir hu spëtz Oueren. Da looss mech elo a Rou, ech gi gären. Voilà, leschten Dag, 15. Mir hunn also wierklech en hallwe Mount erëm just hikrut. Leute, heute ist der letzte Tag. Ja, nach eng Kéier gutt Spaass mateneen hunn. Ja, d'Rübenpreis interesséiert eis jo Gott sei Dank net. Ja, d'Sophie. Gutt, dass du mäi Let's Play net kucks, da gees de mer eng Ried hei halen. Wat geet dech un, déi Rüben ze boykottéieren? Na, Captain. Kee gudden leschten Zuch. Na, kuck, do ass déi ganz Captain-Famill awer nach eng Kéier beieneen. Wéinstens dat nach hikrut am Let's Play. Keng gutt Kulturopstehung gehat. Geet geschwënn an d'Vakanz. Ass d'Schoul riwwer. Zwou Museksnoute verluer. Ech mengen, du hues awer, et kann elo scho virgratuléieren. De Femian eng Kéier erëm erwächt. Ech sinn Zweeten nach. Oh, dat bass de. Ween hat dat geduecht, dat dat gëtt fir d'Museum hei gesammelt. Sinn awer heiansdo erëm do net sou schlecht. Wat? Méi Fische? Ok, oh, huet sech eng Kéier gelount. Kriss nach zwou Glückspunkte bäi. Den Eugen. Ech mengen souguer d'Reiefolg ass, ja dach, déi ass zimlech. Woubäi, nee, den Olli kënnt nach, den Olli kënnt nach zréckele mat, mat well e méi Suen huet. En huet méi gespuert. Den Eugen hat jo seng, seng Faux pas mam Ausginn. Ha, kritt en awer nach eng Kéier Suen zréck. Animal Crossing Märchen sammeln, Items versteigert. Jo, hat ech bestëmmt och kaf. Den Olli gëtt nach eng Kéier alles. An e kritt eng 6. Geet wahrscheinlech net méi duer fir ënnehinner ze kommen, soss hätt en nach wierklech den Eugen a Co. Krut, wëll en säin zéngte Stempel, also plus 10 krut hat. T-Shirten, VGLU T-Shirten, TL T-Shirten. Jo, gëtt genuch bezuelt derfir. An et ass eriwwer. So, dann hei komme mer zur Siegerehrung. Applaus, Applaus, Flöt. Zäit fir d'Glückspunkte nach ëmzesammelen. Ja, dat wësst der jo, 1000 Sternis ass gläich ee Glückspunkt. Jo, erzielt dat elo och nach eng Kéier. Hunn ech d'Wuert virdru geholl. Jo. A mir hunn hei op der éischter Plaz, kucke mer d'Statistik direkt, de Captain mat 72 Glückspunkte, 74 Schrëttgang. Zweet Plaz geet un d'Euphemia, 10 Punkt, äh, 10 Glückspunkte Retard. Et steet zwar am Spill 3 a 4 wär Differenz, wahrscheinlech waren d'Schrëtt an d'Mënzen do Differenzen. Mee Eugen an Oli op Plaz 3 fir fair ze sinn a war eng Kéier kee Verléierer. De Captain huet sech da qualifizéiert fir déi grouss Grand Finals hei, géif ech elo bal scho soen. Zurück klécken al, huelen se erëm natierlech déi traditionell CFL, déi feelt nach ëmmer. Hoffe mol dat se klimatiséierten Zuch hunn. Esou. Den Captain geet an d'Vakanz, e geet erëm zréck op d'Insel, e geet erëm schaffen. Also fällt mol och endlech op, dass den och en hale fir. Se kréie souvill wéivill Glückspunkte se gesammelt hu kréien se och déi KM op. Jo mécht och Sënn, well d'Glücksnout dobäi ass. Bon huet keen héieren. Experience Points hunn ech ëmmer geduecht. Voilà, se fueren. Esou, Merci fir d'Kucken dann. Den nächste Part, déi nächst zwou Folgen dauert dann bis Mëtt Juli, Enn Juli, wëll ech jo e bësse méi ze dinn hunn nach déi nächst Zäit. Disliken net vergiessen, ragen net vergiessen. Bis déi nächst Kéier, ciao!